TV. Tunda Juhudi. Yo gukina amafilme GFS, tuvuze mu batwambitse kino kirato ni Oscar Fashion. Ego, turabona Dr Janvier, ni wo muri Mutualité Solis, aje aherekejwe na Clovis. Clovis yari umuntu yariko aramvura muri ambulance. Uyu nawe bamwita Mama Pamela, urabona ko yambaye spokesman na Mutualité. Nagomba ndabasabe, amamedia basanzwe bakorana déjà n'amamedia menshi, si kuvuga ko ari publicité turiko turagira, ko déjà baramenyekanye, ariko gushigikira umu artiste nivyo dushaka. Nka Che Gerard ntiyahora akorana cyane n'abaririmbyi, ni ukuvuga nk'umu tumwe. 2, 3, 4, on y va, Sarah. Merci beaucoup, Président. Merci beaucoup. Au soleil, éclaire le jour. Tu es mon soleil, tu es l'amour de ma vie. Oh. Bamwe bahora bizeye ko abaririmbyi ari abagwayi, bamwe bahora bizeye ko abaririmbyi b'Abarundi ari abantu bashobora kwiheza, bashobora kuvuga yuko umuririmbyi w'Umurundi ashobora gukora ikintu gifite agaciro, kandi n'abanyacyubahiro bafite agaciro bakakita abanyacyubahiro batandukanye, abayobozi batandukanye benshi kuvayo nabo batavuze. Cyane muracarije televiziyo y'Uburundi kera, les années 90, 80. Donc agira gure CD, amashi menshi menshi menshi. Nuko turarangije sports, naho yibagiye. Nibwo yuko twerekana yuko n'abantu bitwa ba spox bashobora guhereza iteka bahari, ku buryo n'abandi bantu b'abagenzi b'abantu nka ba Muvayo, nk'abagenzi b'abandi bantu basheje haha, b'abantu b'iteka, bashobora gutabara yuko muri ibyo Burundi kuri kure imwe kwinjira mu yindi. Abanyamakuru muri ngaha niho naca mvuga uti reka turabe abo tugikorana, niho naciye mpita. Kumbe natwe turahasa cane. Kuri map Bivuga tubaheze, kuko hariho n'abatari ngaha ariko bari kuri iyo screen iriko irazunguruka. Ariko ngira kino kibanza mwakibonye na Mutamashejera, benshi aha bahoze bahita ku Mwungo. Utagira uko ungana no kwama umunezero utagira uko. 1, 2, 3, 4. Muvyeyi wabibarutse. Yego cyane. Bose babyakire gute kuba wakiriwe n'abantu benshi batubangana gutya, Spox? Umunezero udasanzwe, na cyane cyane ko tubikesha Imana, si kubw'inguvu zacu, ni support twaronse. Nari narafatiriwe n'akazi, benshi barazi akazi nkora ko katoroshe. Ego, bisigura rero ko navuze ati imbere y'uko ngaruka na album nshasha, hari indirimbo za kera zikeneye video, ca mvuga ati reka mbanze nkure mu nzirizo z'ama audio. Wibaza ko mfise ni zibiri, ni mwarihe n'amahera arahindura. Izo nizo ntarakorera video, izindi nka nyinshi zirafise ama video. Benshi bavuga ngo ntuzomara kabiri, ngo uzoca witaba Imana, ariko umva nawe maze imyaka 3, clip ntiyari kuntera ubwoba, nayo nabisengeye, hama nategerezwa kubikina kurya nyene bisanzwe biri kugira abantu bige umuntu asenga ntiyisema. Kandi hariho benshi babikinye. Ni vyiza ko uririmbye ikintu ugikina vy'ukuri, umuntu akabona ko wakinye ukuri. Idée y'indirimbo, je nk'isora indirimbo ndiko ndanayandika niyumvira video, bihora bingorera ku buryo sino video mba nayiyumviriye. Ni ukuvuga gusa naragiye hamwe n'abandi baraterera ama script atandukanye, hama biragenda neza. Hari ama sponsor menshi naronse, hariho n'abandi n'ayandi na je ntibuka. Kumbure nafata akanya nkavyandika, ndashobora kuzovuga ati clip yantwaye. Mu bisanzwe nashatse kugira comeback kuri iyi, ariko kandi mbwira n'abakunzi b'impanuro zanje canke bama message yanje nkunda gutanga. Ni ukuvuga ko ndagarutse, apana mu ihiganwa, ariko navuga ati gutanga message, kuko hariho n'abandi baririmbyi bambwira ati: "Vraiment hariho message yo watanga wisangije, n'ubu ntawe uragukoreramo." Rero urumva, mu gihe ndose inspiration nzohora nkora, ariko nta mwaka uzohera ntasohoye indirimbo imwe canke zibiri kandi zizanye n'amasanamu. Ariko ca mboneraho akaryo ko gutera akamo abo bose bifuza ko nshigikira canke gukorana nanje, na cane cane ko ndafise vraiment talent. Ndibaza ko nshobora gukora indirimbo zigisha kandi zifasha imitima ya benshi. Barabizi, n'ubu indirimbo zanje zirahari kandi barazi ko zidaca cyane kuri BTV nk'uko zoba zica kuri RTNB. Sinigeze, Imana ntiyigeze impa umutima wo kwikunda. Ndakunda abandi, kandi indirimbo zanje simba shaka cyane ngo ama succès cyangwa promotion irenze, ariko bashaka ko ubwo butumwa bushika kure. Nivyo buherekezwa na promotion, ariko novuga nti nibaza ko sinzokwikunda ngo nibagire abantu. Umva, sindumva umuntu anyidogera ngo ndareka kumuvuza cyangwa kumwerekana kuri BTV ngo kubera niyerekana. Barazi ko indirimbo zanje zidaca kuri BTV, zica ko gake, sico kimwe nuko zoba zica ahandi ku yandi mateleviziyo. Nibaza ko n'ubu mwabonye ko umuyobozi ari we yaje akavuga ati: "Turaguhaye promotion." Sino ino ndirimbo si kuvuga ko jewe no yipromotinze ubwanje. Murakoze namwe, reka tubashimire kuba mwahashitse hano kugira kino gikorwa cabereye ngaho no munsi gishobore gushika kure, abantu bazobona ati haraye habaye iki niki niki hariya kwa Chez Gerard. The